Reka tubasuhuze rero kandi tubifurize kugira ibihe byiza nshuti bakunzi ba Mazo TV. Ni Mazo TV rero tugarutse muri updates ziba zigezweho muri aya masaha, mubizi ko twibanda mu burasirazuba rwose bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. N'urugamba ruhanganishije umutwe wa M23 ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo. Tubabwira ko rwose ubu ngubu urugamba ari shambaride. Bakunzi ba Mazo TV rero reka tugusuze wowe ugeze kuri uyu muyoboro bwa mbere tukubwira ngo iki nicyo gihe rwose, iki nicyo gihe cyo kuba wakora subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho umubambere. Yes, bakunze Amazo TV rero ubu ngubu tuvugana muri aya masaha hari updates rwose ziri kuvuga cyane ko turaza kwa tubabwira ko biri kuvugwa hano muri Burasirazuba bwa Kongo, ndetse by'umwihariko kuri ligne de front, ubwo ni kuri front line. Turaza kumenya ngo ese ubu ngubu bari ku advancinga bageze hehe, ni mu kahe gace imirwano yabiri kubera. Nyuma rero bakunze Amazo TV tubashishikarize gukurikira gahunda yacu ku musaza w'iki kiganiro yatumenye, aho turaza kuba tubabwira ingingo rwose turaza kuba tugarukaho kugira ngo tubashe gusobanukirwa. Yes, bakunze Amazo TV rero reka mbabwire zimwe mu ngingo z'ingenzi tugiye kuba tugarukaho, aho tuza kubabwira ko Colonel Innocent Kayina yasabye Tshisekedi kuba yakwegura by'ako kanya. Turaza kubabwira ko kandi imirwano yongeye kubura hagati ya Wazalendo na M23 muri teritwari ya Warikare. Hari indi nkuru ivuga ko Minisitiri Mutamba Constant yahungiye muri ambasade ya Cuba i Kinshasa. Muri gahunda yacu rero yatumenye turaza kuba twabasobanurira ku ijoro ryo ku munsi w'ejo, cyangwa se ibyaranze ijoro ry'ejo kuwa kabiri mu ntambara ihanganishije igihugu cya Iran ndetse na Israel. Bakunze Amazo TV rero ntabwo ndi njyenyine muri studio, ndi kumwe n'undi munyamakuru mugenzi wanjye Solange. Turakwakiye. Yego, murakoze kunyakira muri studio ya Mazo TV. Ndabashimira mwebwe mukurikira Mazo TV. Turabasaba kugira ngo mukoreshe ya comment na like, maze ibyo byose bizajye bibageraho gahunda kuri gahunda. Yes, Solange urakoze cyane. Ngira ngo nyuma yo kumva undi mutaramo turi kumwe hano muri studio za Mazo TV, tugiye kuba dukomeza tubabwira ku nkuru zigiye zitandukanye cyangwa se updates zigezweho muri aya masaha, aho tuza kubabwira ko Colonel Innocent Kayina yasabye Tshisekedi kwegura byihuse. Ibi ngibi rero Colonel Innocent Kayina uheruka gushinga umutwe wa Coalition Nationale pour la Libération du Congo ufite igisirikare kigamije gukura ubutegetsi bwa Perezida Felix Tshisekedi Chilombo wa Kongo, yamusabye kuba yahita yegura by'ako kanya rwose. Bakunze Amazo TV rero ibi ngibi Kayina yabinyujije mu itangazo ry'umutwe ayobora wa Coalition Nationale pour la Libération du Congo, cyangwa se mu mpine bivuze CNLC, yashize hanze kuri uyu wa kabiri rwose wo ku itariki ya 17 ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2025, ubwo Colonel Kayina rero wahoze muri M23 ndetse akaba yarabaye mu bayobozi bayo, yashinje Perezidansi ya Kongo n'ibiro bya Minisitiri w'Intebe n'inteko ishinga amategeko y'iki gihugu kwikubira 80% by'amafaranga yose y'ingengo y'imari y'igihugu, asobanura ko bituma abanyekongo bisanga rwose mu bukene nk'uko imishinga yakabateje imbere yose idindira ntitangire. Rero ahangaha yavuze kandi ko ubutegetsi bwa Perezida Felix Tshisekedi Chilombo ko bwamunzwe na ruswa no kunyereza umutungo w'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ahangaha rero Kayina akomeza ashinja ubutegetsi bwa Kinshasa ko bugendera ku moko no kuba ahubwo bwifashisha imitwe yitwaje intwaro mu nyungu z'abanyapolitiki. Kayina yakomoje no ku mutekano muke uri mu burasirazuba bwa Kongo, ahari abaturage barenga 5,000,000 bo mu ntara za Tanganyika, Manyama, Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo na Ituri bavuye mu byabo kubera imitwe yitwaje intwaro. Rero ibi ngibi Kayina bakunze ba Mazo TV avuga ko Tshisekedi nk'umugaba w'ikirenga w'ingabo za leta ya Kongo ntacyo yigeze akora ngo akumire jenoside n'ubwicanyi
bukorwa n'imitwe nka Codeco, FDLR, Mai Mai ndetse na Wazalendo, kandi iyi mitwe yose ikaba irwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa. Byamushinjije kandi kuba yarigeze gushingura abantu 57 bo mu bwoko bw'Abahema. Ni muri urwo rwego rero Colonel Kayina ateganya gukomeza urugamba nta gushidikanya, ndetse akaba asaba Perezida Felix Tshisekedi guhita yegura mu maguru masha, kubera ko rero atemeye kubahiriza inshingano ze zo kurinda umutekano w'igihugu. Bakunze Amazo TV rero, nk'uko twabibonye mu mpera z'uku kwezi kwa gatatu uyu mwaka, nibwo Colonel Kayina yatangaje ku mugaragaro ko yashinze umutwe wa CNRS cyangwa se Coalition Nationale pour la Libération du Congo, ugamije gukuraho ubutegetsi bwa RDC burangwa no kuba butarajwe inshinga n'imibabaro y'abanyekongo baterwa n'imiyoborere mibi idashingiye ku ndangagaciro. Bakunzi ba Amazo TV. Yes, Solange, ndagira ngo ku nkuru duteguriye y'imirwano rwose iri kubera hariya muri teritwari ya Walikale, uba wagira ikigarukaho n'imirwano yongeye kubura kuri uyu munsi wa gatatu, ubwo bavuga ko M23 yaba yongeye kubura imirwano n'igisirikare cya Wazalendo cyangwa se inyeshamba cyangwa se umutwe witwaje intwaro wa Wazalendo. Turagira ngo ugaruke kuri iyi nkuru rwose, ube watubwira ese bimeze bite, ube watubwira rwose uko bimeze. Solange, tubwira. Ndongeye ndabashimiye rero kongera kunyakira muri studio ya Amazo TV. Uyu munsi habaye imirwano ya Wazalendo n'igisirikare cya M23 23. Imirwano ikaze yongeye kubura muri teritwari ya Wazaliki mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Abarwanyi bo muri Wazalendo batewe n'igisirikare cy'umutwe wa M23 mu gace ka Buhimba. Guhera mu rukerera wa gatatu tariki ya 18 Kamena 2025, abarwanyi umutwe wa M23 bazindutse bagaba ibitero bikomeye ku barwanyi b'umutwe wa Wazalendo bari mu mudugudu wa Buhimba, Grupamo ya Simba. Iki gitero umutwe wa M23 ukigabye kuri Wazalendo mu gushaka kwisubiza agasozi ka Wasopo M23 yari iherutse kwikuraho kuwa 13 Kamena, maze abarwanyi ba Wazalendo bari mu gace ka Rusomambo Grupoma ya Ikobo bagahita bakigarurira. Rero aba baturage rero bari muri bino bice bya Grupoma ya Ikobo bamaze igihe rwose barahunze kubera umutekano mukeya uhagaragara. Bakunze Amazo TV rero, imirwano y'uyu munsi nkuko tubibona yakomeje gutera abaturage ubwoba, kuko buri ruhande rwumvikanye rukoresha intwaro zikomeye, kandi hakaba hari n'abasivile bataramenyekana umubabaro baba bakuye muri iyi mirwano, ko bigaragara ko baba bishwe n'amasasu yaba yayobye muri ibi bitero. Ahangaha rero societe civile zikorera muri ibice bya teritwari ya Walikale ndetse n'abayobozi gakondo batangaza ko umutwe wa Wazalendo ari wo ukigenzura agasozi Kasopo. Imirwano rero y'uyu munsi yamaze hafi amasaha agera kuri 4, impande zombi zirasana ku buryo bukomeye, kandi uko bigaragara impande zombi zari ziri gukoresha imbunda ziremereye. Mwese bakunze Amazo TV rero, reka dukomeza n'iyi nkuru ivuga ko Minisitiri Constant Mutamba yahungiye muri ambasade ya Cuba i Kinshasa. Wahoze rero ari Minisitiri w'Ubutabera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nyuma y'uko yeguye kuri izo nshingano kubera ibyaha akurikiranweho, amaze guhungira muri ambasade ya Cuba i Kinshasa. Constant Mutamba rero yatangaje ko aza kwegura nyuma y'uko umuryango Rusha wandikiye Perezida Tshisekedi ko akwiye gufatanya na Minisitiri w'Intebe wiwe bagategeka Constant Mutamba kwegura, atabikora bakamweguza ku ngufu.
ubundi rero mu mategeko ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo biteganyijwe ko umwe mu bagize guverinoma uketsweho icyaha ategetswe kwegura mu masaha 24 ariko siko byagenze kuri Costa Mutamba kuko rero no kwegura kwe yabanje guhura na Perezida Tshisekedi babanza babiganiraho. Ahangaha rero andi makuru avuga ko ku bwegure bwe yabushikirije perezida aho kubushyikiriza minisitiri w'intebe nk'uko amategeko abiteganya ngo minisitiri w'intebe nawe abugeze kuri perezida. Bivuga ko kandi atari we wa mbere ubikoze gutyo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mutamba rero akurikiranwaho ibyaha byo kunyereza umutungo wa rubanda, ibyaha bya ruswa ndetse n'ibyaha byo kubahuka ubuyobozi bukuru. Ahangaha rero ku birego aregwa by'ibyaha byo kunyereza umutungo wa rubanda ivuga ko yari yahawe amafaranga yo kubaka gereza n'isoko bya Kisangani hariya akaba aregwa amafaranga agera muri miliyoni 19 zose zitigeze zikora ibi bikorwa uko byari biteganyijwe, ahubwo akaba yashize mu mufuka we. Bakunze Amazo TV rero tubakushishikariza gukomeza gukora subscribe, like ndetse na comment kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho. Reka rero tube kwinjira muri gahunda yacu yatumenye, aho tugiye kuba njye na mugenzi wanjye tugaruka mu byaranze ijoro ryo kuwa kabiri hagati ya Israel na Iran mu ntambara bahanganyemo. Nkuko muri breaking news yacu mu gitondo mwabyumvise, ni intambara rwose tuvuga ko ubu ngubu uretse iyi ntambara yo muri Kongo, ahubwo tukaza kwibaza ngo muri iki kiganiro cyacu ese Solange tukiranga iyi ntambara ya Israel na Iran hari aho yabihuriye n'iya leta ya Kongo ndetse na M23? Hari aho byaba bihuriye mu busesenguzi bwawe? Hari aho byaba bihuriye? Oya, nta byabihuriye ngiye ku busesenguzi bwanjye. Yes, rero turagira ngo ahangaha tugaruke, ubwo ntaho bihuriye wenda reka duhite tugaruka kuri iyi ntambara ni Israel. Mu busanzwe tuvuga ko turindwa n'Imana ya Israel, siko bimeze? Turindwa n'Imana ya Israel, ko Israel irinzwe n'ibitwaro kirimbuzi. Rero ahangaha reka tube twagaruka ku byaranze intambara, aho bivuga ko ari umunsi ubu ngubu ku munsi w'ejo wari umunsi wa 6 w'intambara hagati ya Iran na Israel. Ese iyi ntambara yaba yaragaragayemo iki? Umunsi wa 6 w'intambara iri hagati ya Iran na Israel yagaragayemo ibitero bikomeye byahuriranye hagati y'impande zombi mu ijoro ryo kuwa kabiri. Iran yakoze ibitero by'indege n'ibisasu mu bice bitandukanye. Rero ahangaha nkuko tubibona Solange, ahangaha turabona ko ibi bitero byibasiye umujyi wa Tel Aviv hamwe n'ahandi hagenzurwa na Israel mu misozi ya Golan. Rero ahangaha Israel iyo nayo ntiyacogoye, igaba ibitero mu nyubako zitandukanye harimo n'iyitwa Imam Hussein University iherereye mu murwa mukuru wa Tehran. Iran rero yahise yihorera igaba igitero ku kigo cy'ubushakashatsi kizwi nka Weizmann Institute giherereye muri Israel. Ibikorwa bya gisirikare birimo n'uduce tutavugwa cyane mu itangazamakuru bikomeje kwiyongera. Iran ivuga ko yamenye aho hakorerwa ibikorwa bijyanye no gucunga umutekano hifashishijwe udutego tw'intambara tw'ubwenge. Ubwo nta kindi hariya nkuko tubibona zaba ari drone. Ahangaha rero mu gukusanya amakuru na serivisi za Mossad, ahangaha turabona ko ahangaha nabwo yagiye yikoresha utu tudege twa drone aritwo yaba yarifatishishije. Rero mu bitere rero byayo Iran yarashe indege nini yo mu bwoko bwa Hermes ikoreshwa na Israel mu bikorwa byo gutera no gukusanya amakuru. Iyi ndege rero ifite agaciro kagereranwa hagati ya miliyoni 18 na miliyoni 30 z'amadolari y'Amerika, ikaba iri mu zigezweho Israel ikoresha mu gisirikare cyayo. Ku rundi ruhande, Israel yatangaje ko yagabye ibitero ku bikorwa remezo bikora isuku y'ubutabera bwo muri
urani muri Iran. Ibintu bishobora kuba bigamije guhungabanya gahunda y'iki gihugu ijyanye n'ingufu za nucleaire. Yes, mu bindi byaranze uyu munsi uwahoze ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump ahangaha yatangaje ko Iran igomba guhagarika ibikorwa bya gisirikare nta yandi mananiza. Yongeraho ko kandi Amerika ifite ubushobozi bwo kugenzura ikirere cya Iran. Anavuga ko ibikoresho Iran ifite bitagera ku rwego rwa gisirikare rw'igihugu cye. Trump rero yanatangaje ko amahirwe Iran yari ifite yo kwirinda ko Amerika yivanga muri iyi ntambara agenda agabanuka uko iminsi igenda ishira. Ibyo byakurikiwe n'itangazo ry'umutwe wa Houthi uri muri Yemen wemeje ko naramuka abonye Amerika yinjije byeruye mu ntambara nawo izahita ugaba ibitero ku nyungu zayo. Ahangaha rero Iran nayo ntiyicaye ubusa. Hari impungenge ko ishobora gutangira kurasa ku ngabo za Amerika ziri mu bihugu bihana imbibi nayo. Ingabo rero za Amerika ziri mu karere k'uburasirazuba bwo hagati ziri kwitegura mu gihe indege zitwara ibitoro bya gisirikare fuel tankers zikomeje kugera muri ako gace cyangwa se muri ako karere ziturutse i Burayi. Nubwo Iran itigeze itangaza umubare w'abantu baguye muri ibyo bitero yagabye kuri Israel, imbuga zigaragaza ko Iran ibana iyi ntambara zashyize hanze amafoto agaragaza ibice bya Tel Aviv byibasiwe n'umuriro. Ikindi rero gisha cyagaragaye nuko Iran yakoresheje bwa mbere igisasu kirasa vuba cyane kizwi nka Fata 1. Amakuru iraturuka ku mbuga zitangaza iby'iyi ntambara ya Israel agaragaza ko Iran imaze kurasa misile zirenga 400 kuri Israel. Izigera rero kuri 40 zikaba zageze ku butaka bw'iki gihugu. Abantu 24 bamaze kwitaba Imana naho abarenga 800 barakomeretse. Ku rundi ruhande rero rwa Iran haravugwa abantu barenga 450 bamaze guhitanwa n'iyi ntambara, harimo n'abayobozi bakuru mu gisirikare cyayo. Mu bakunzi b'Amazo TV rero tubashimira ku bw'ikiganiro cyiza tugiranye, dushimira Solange wadufashije muri aya makuru. Solange turagushimiye. Yego murakoze kunshimira, nanjye ndararikira abakunzi b'Amazo TV gukora subscribe, share, amakuru akazajya bageraho ku gihe. Murakoze. Yes, rero nanjye nari mwenyewe Munezero ubagezaho inkuru ubutitsa. Murakoze cyane inshuti bakunzi b'Amazo TV, muri abagaciro hano kuri iki kinyamakuru cyangwa se kuri uyu muyoboro wacu. Muri abagaciro kandi muri ab'ingenzi, tubashishikarize nk'ibisanzwe gukomeza gukora subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho mu ba mbere. Murakoze cyane bakunzi b'Amazo TV.